Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alemin ve salatu vesselamu ala rasulina Muhammedin emin ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Rabbi işrah li sadri ve yessir li emri ve hlul uqdeten min lisani yefkahu kavli. Subhaneke la ilme lena illa ma alemtena inneke entel alimul hakim. Subhaneke la fehme lena illa ma fehemtena inneke entel cevadul kerim. Muhterem ve aziz cemaat, mubarek Ramazan aylarıñız hayırlı olsun. Mubarek cuma künleriñiz hayırlı olsun. Bilesiñiz, bizim içün endi, tabiy ki, bir taraftan Ramazan ayınıñ yarısı keçti. Degen dayın, Hazreti Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem aytqanı kibi, bu ayın başı rahmet, ortası mağfiret, soñu da cehennem ateşinden qorçalanuvdır. Tam şu anda bu ortasında mız aytmağa, yani merhamet vaqtında olğanımıznı aytmağa mümkün. Ve kerçekten de er vaqıt böyle vaazlarnı meselesinde bu bugünki vaazımız da mına cuma haqqında olacaq. Mına bugün cuma künü, biz de cuma haqqında bazı şeylerni añlatacaqmız. Çünki kerçekten Bizim içün pek müim, yani musulmanlarnıñ bayramı sayıla cuma. Cuma künü, cuma namazı. Neçün öyle olğanını epiñiz bilesiñizdir, amma tekrarlatmaqta bir fayda bar. Şu anda baqamız ki, kerçekten biz onıñ qıymetini yahşı bir şekilde bilse edik, mına Allağa şükür, mına Ramazan ayında camilerimiz tola bu vaqıtlerde, amma qıymetini daa yahşı bilse edik, belkim dop-dolu olur edi. Çünki şu anda mına oraza tutamız, aç, açmız, kerçekten açmız, amma Dışarıda mına şu cumanıñ qıymetini bilmegenler, ibadet qıymetini bilmegenler, yani asıl olğan, yani maddiy açlıqtan ziyade maneviy taraftan aç olğan adamlar bar. Biz de onlarğa tabiy ki mına şu güzelliklerni yaşağanımız ibadetlerde yaşağanımız güzelliklerni, Allahu Taalânıñ nasıl insandan razı olğanını añlatmaq kerekmiz, onlara da özümiz de yahşı bilmek kerekmiz. Cuma degenimiz söz, endi arapçadan cuma dep keçe ya da cem dep aytamız, toplanmaq, bir yerge kelmek manasına kele. Ve kerçekten de mına cuma kününde niçün bayram? Çünki bir-birimizni köremiz. Biz Allahu Taalânıñ qarşısına çıqamız. Kerçekten bizim içün pek müim bir kündür. Ve Hazreti Peyğamberimizniñ sallallahu aleyhi ve sellemniñ añlatqanına köre, hadislerine köre, rivayetlerine köre, yani küneşiñ doğğanı eñ hayırlı kün olaraq Hazreti Peyğamberimiz cuma kününi ayttı. Bunıñ yanında da Selman Farisi, Allah ondan razı olsun, bir keresinde Hazreti Peyğamberimizniñ sallallahu aleyhi ve sellemniñ yanında olğanı vaqıt, Hazreti Peyğamberimiz soray oğa, dey ki, mına, niçin Cuma künü qıymetlidir dep soray, üç kere soray, ondan sonra da özü cevap bere, dey ki, çünki bu künde bizim babamız Hazreti Adem yaratıldı dep buyura. Bazı hadislerge baqqanız vaqıt, Hazreti Adem bu künde yaratıldı. Bunıñ yanında Hazreti Adem Hazreti Havanen kene de bu künde yer yüzünde bir-birini taptılar. Aynı şekilde de baqqanız vaqıt, işte qıyametin de qopması ve meselesi haqqında rivayetler bar. Qıyamet de işte bu cuma künü qopacaq eken. Aynı şekilde de işte cuma, cuma kününde böyle baqqanız vaqıt insanlar diriltilecek eken. Onıñ içün bizim içün pek öyle müim bir kün. Mına Allah razı olsun, mına erte saatte mında keldiñiz. Erte kelgeniñiz vaqıt, er vaqıt aytamız, mına camige kelgeniñiz vaqıt, kim ertece kelse, kim böyle alıp da imamnıñ yanında olsa, vaazını diñlese, hutbesini diñlese, çoq daa savap qazana. Mına cuma kününen alâqalı böyle bir hadis-i şerif bar, dey ki, Hazreti Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem dey, kim cuma kününde alıp yuvunıp, e, cuma saatine, işte, camige kelse, kim birinci kelse, sanki mına bir deve, bir tane tiyi qurban etkeni qadar savap bar eken. Ondan soñra vaqıtte kelgenler, sanki bir tane sığır qurban etkenleri qadar bir faydası bar eken, nefsi savap bar eken. Ondan soñra kere kelgenler içün bir qoyun qadar, ondan soñra, ondan soñra kelgenler içün işte bir horuz dayın ve eñ soñ bir yumurta dayın, yani eñ mına çapıp keleler de cumağa, yumurta dayın bir sevap bergenleri kibi bir sevap ola. Amma imam hutbege çıqqanı malde bile bütün melekler, yani o cemaatnen beraber ola eken, onlar içün dua ete eken. Onıñ içün kerçekten bizim içün cuma künü pek balaban bir kün, böyle kerçekten bayram künü. Niçün? Çünki kerçekten de Hazreti Peyğamberimizniñ sallallahu aleyhi ve sellemniñ hadislerine köre, kim meselâ cuma künü camige kelse, mında hutbeyi diñlese, namaznı qılsa, fazla ses çıqarmasa, o vaqıt, o vaqıt. Hazreti Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemniñ añlatqanına köre, o adamın bir cumadan ekinci cumağa qadar, ekinci cumağa qadar bütün günahları afu oluna eken, bağışlana eken. Tüşüñiz ki, yani bir hafta içinde yapqanımız günahlar Alıp da böyle siline eken, öyle hadisler bar. Bu yanında böyle bir mına oraza tutamız ki, orazanen alâqalı mına şimdi açmız ve açlıq duyamız, onıñ da alâqalı böyle güzel bir hadis bar. Hazreti Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyura ki, dey, kim, dey, cuma künü, cuma künü, cumağa ketkende alıp böyle yuvunsa, temizlense, saqalını, saçını böyle güzel, dülber yapıp, Camige ve anda keçken mına aqlında, yani cayav, bir şeyge oturmayıp cayav barsa camige, cayav barğanı o mesafe bar da, camige kelgeni vaqıt, ondan soñra imamı diñlegeni vaqıt, hutbeni diñlegeni vaqıt, namazı qılğanı vaqıt, sanki, sanki, yani gece, gecesi boyu namaz qılğan adamnıñ sevabı ve kündüzü sanki bir yıl orza tutqan Adamnıñ sevabı qadar oğa er adımğa, tüşüñiz ki, ne qadar balaban bir Allahu Taalânıñ rahmet, merhamet, mına şu ayda deymiz ki, er adımğa, er adımğa o qadar balaban bir sevaplar bar eken, muhterem cemaat. Kerçekten, onıñ içün cuma künü bizim içün pek müim. Onıñ içün biz, yani, dışarığa çıqqanımız vaqıt, ağam, kel namazğa aytmaq kerekmiz. Çünki eñ balaban yahşılıq budır. Ey, adam añlamasa, desek, ya, menim balıma kim baqacaq, menim işime kim baqacaq degen şeyni, bunı añlatmaq kerekmiz ki, çünki dışarıda adam ne yaparsa yapsın, mına şu saatte, özellikle mına şu mubarek Ramazan ayında kelip de mına şu cumanı beklemek kibi, şu ibadetni yapmaq kibi, Allahu Tealâğa boyun sığmaq kibi bir iş yapıp olamaycaq. Ne yaparsa yapsın, onda qazanğanı iç bir vaqıt anda dışarıda qazanıp olamaycaq. Onıñ içün biz kerçekten de aytacaqmız, mına şu Ramazan ayını da bir fırsat berip, adamlarnı mına şu cumalarğa çağıracaqmız, adamlarnı oraza tutmağa çağıracaqmız. İnşallah, inşallah Allahu Teala onlarnıñ da köñüllerini açar, onları da bizim aramızda böyle yerleştirir inşallah. Ve bunıñ yanında da baqan vaqıtla bir talay hadis ayttım. Dedik ki, kim cumağa kelse, yuvunsa dep bir talay kere men ayttım mına hadislerde keçe. Kerçekten mına cuma künü alıp ter-temiz yuvunmaq, yuvunıp camige kelmek bu pek balaban bir böyle sevaptır. Çünki Hazreti Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurğan ki, degen ki, sizden birisi cumağa baracağı vaqıt yuvunsın dep buyurğan. Bazı hadislerde onıñ üzerine vaciptir, yani kereklidir, mutlaq bir şekilde yapsın manasına kelgen bir şekilde aytqan, yani bu cuma künü yuvunmaq kerek. Aynı şekilde biz cuma künü deymiz ki, mına bayram deymiz. Bilesiñiz, bizim milletimizde, meselâ, cuma aqşamında biz dualar etemiz keçmişlerimize, böyle bir Yasin, bir eñ azdan bir Yasin oqula, bizim adetlerimizde bar. Baqarsıñız, kerçekten hadislerge de baqalsaq, mına şu cuma künü öyle bir bayramdır ki, Mına, qabir deymiz. Qabirde qabir azabı degen şey bar. Cuma kününde qabir azabı ölgen adamları üzerinde afifletine. Yani tüşüñiz ki, yani nasıl ki bizde mında bayram olğanı kibi, onlarda da aynı şekilde anda bir bayramdır, yani cuma, öyle aytmağım. Peki, biz öyle baqqanımız vaqıt, yani bu cuma künü meselesi, cuma künü qaydan peyda oldı? Cuma namazını qılma. Çünki aslında, mına biz cuma künü deymiz de, cuma künü. Cuma künü, bu ibadetten soñ cuma künü dep aytılmağa başlandı. Eskinden araplarda, araplarda her ne qadar cuma, cıymaq, bir arağa toplamaq manasına kelse de, mına cuma künüñ adı Arube edi arapçası. Arube degen bir adı bar edi. Ve kerçekten de, bilesiñiz, hicret yapıldı. Musab bin Umeyr Medinege bardı. Medinede İslâmı añlattı ve anda musulmanlar endi İslâmı qabul etkenden soñ, Baqalar ki, baqalar, anda Medinede kim bar? Çufutlar bar, hristianlar bar. Endi er böyle bir din mensubun adamların bir künü bar edi. Meselâ, bilesiñiz, çufutlarda cumaertesi, işte, hristianlarda pazar künü episi bir arağa toplana, öz aralarında böyle ibadet eteler, laf eteler degendayin, o zaman, işte, Medinede Esad bin Zurare degen, Allah ondan razı olsun, Böyle bir. Böyle bir adam Allah. Böyle bir adam, böyle bir adam kerçekten, böyle bir adam kerçekten musulmanlarnı cuma künü. toplağan, toplağan ve onlarğa mına bizim cuma namazı qılğanımız kibi işte bir hutbe dayın bir ders bermesi olğan, beraber namaz qılğanlar. O şekilde qılğanlar ve ondan soñraki vaqitlerde sahabeler er vaqıt böyle bir cuma namazına ezan oqulğanı vaqıt bu adamı, işte Esad bin Zurare zikr etip, onıñ içün dua ete ekenler. Yaşlar soray ekenler, ya siz niçün bu adam içün dua etesiñiz dep, çünki degenler ki, mına bu cuma meselesinde onıñ işte pek balaban bir faydası olğandır dep buyura. Çünki İslâm tarihine baqqanız vaqıt, bilesiñiz, birinci cuma namazı Hazreti Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem hicret etkeni malde, hicret etkeni malde Kuba degen bir yerge kelir. Kuba degen yerde, o yolda, işte Mekkenen Medine arasında bir yer, anda kelgeni vaqıt, anda birinci böyle mecidin temelini atarlar, ondan soñra andan da Ranune degen bir yerge bararlar ve anda barğanları vaqıt, o vaqıt Hazreti Peyğamberimiz, sallallahu aleyhi ve sellem, birinci cuma namazını qıldıracaqtır. Ve kerçekten Hazreti Peyğamberimizniñ sallallahu aleyhi ve sellemniñ hadislerine baqqanız vaqıt mına şu cuma namazınıñ o qadar bir balaban qıymeti bar ki, muhterem cemaat, ayta Hazreti Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem, dey, kim, dey, mına bu cuma namazını, cuma namazını alıp da böyle taşlasa, qılmasa, tövbe etmegence, tövbe etmegence onıñ başqa yahşılıqları, Başqa ibadetleri qabul olunmay, dep buyura, ve onıñ üzerinde bereket olmaz, dep buyura. Yani onıñ üzerinde bereket olmaz, dep. Yani ne qadar şimdi dışarıda bir adam, meselâ, şimdi cumağa kelmese, anda bereket qıdırsa, bir qazanç qıdırsa, belki bir şey tapar, amma o qazançıñ, demek ki, bir bereketi olmaz, çünki cuma namazı bunlardan çoq daa müim. Ve bilesiñiz, endi Hazreti Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem, mına, bilemiz, er keske cuma namazı aqaylarğa farzdır. Ve farlı bu namaznen alâqalı, tabi ki, hem Quran-ı Kerimde Cuma degen suresi bar, hem de bunıñ yanında Hazreti Peyğamber sallallahu aleyhi ve sellem bir kün cuma namazını böyle añlatqanı malde, insanlara cuma namazını keçirgeni malde, bir Şam tarafından, ğaliba, Şam tarafından balaban bir karavan kele. Karavan kele, o vaqıtlar, işte, ne bileyim, o alış-verişniñ yapılğanı, böyle sanki bir supermarket kelgeni kibi ola ve Hazreti Peyğamberimiz cuma alğan vaqıt bazı kimseler alıp o yerden keteler, qayda keteler? Anav karavan yanına, alış-beriş yapmağa, yani ibadetni taşlap, onda baralar. O vaqıt, işte, Cuma suresiniñ bir ayeti böyle nazil oluna, Allahu Teala Quran-ı Kerimde, Estaizu billah, ne buyura? Ya eyyuhellezine amenu, İza nudiye lissalati min yevmil cum'ati fes'av ila zikrillahi ve zarul bey, zalikum hayrun lekum in kuntum ta'lemun dep buyura. Yani ne demek bu? Ey inanğanlar, ya eyyuhellezine amenu, iza nudiye lissalati min yevmil cum'ati, yani cuma kününe çağırılğanıñız vaqıt, çağırılğanıñız vaqıt, Fes'av ila zikrillah, yani Allahnı zikir etmege çapıñız. Çapıñız, camige barıñız. Ve zarul bey, yani ve alış-berişni taşlañız. Yani ne qadar müim olsa, yani bütün dünya işlerinde alış-beriş, onı taşlañız, dep buyura. Zalikum hayrun lekum, ya bu siziñ içün daa hayırlıdır, in kuntum ta'lemun, eger siz tüşünse ediñiz, eger siz bilse ediñiz, Bunıñ siziñ içün daa hayırlı olğanını bilir ediñiz, dep buyura Allahu Teala. Demek ki, nedir bizge? Yani cuma namazı bizlerge farzdır. Ne vaqıt biz çağırılsaq, tabi cuma namazı kününde biz cumağa barmağa kerekmiz. Ne qadar işimiz olsa da, biz alıp da o işlerni başqa vaqıtke qoyıp, yani cuma vaqtinde cumağa kelmege tırışmamız mutlaq bir şekilde Kerekmiz. Endi Medine dedik ki, Medine. Şimdi bilesiñiz, Allahu Teala, mına şimdi Ramazan ayında oraza tutamız, Allahu Teala er keske, meselâ, Quran-ı Kerimde de ayta, meselâ, başqa ümmetlerge de orazanı farz qılğanı kibi, ve kerçekten de endi bizim ümmetimiz eñ soñ ümmettir. Ve qıyametke barğanımız vaqıt eñ birinci, eñ birinci er yerden biz keçecekmiz, inşallah, Hazreti Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemniñ ümmeti olaraq, musulmanlar olaraq er yerde birinci öte dünyada biz olacaqmız. Ve böyle bir şey ki, yani kerçekten böyle de baqqanımız vaqıt, enteresan bir şey cuma kününen alâqalı, baqıñız. Endi dedik, Medinege bardılar, Medinede çufutlar toplana, Hristianlar toplana, ondan soñra cuma kününde musulmanlar toplanmaya başlandı ve böyle baqqanımız vaqıt kerçekten şimdi birinci cuma künü kele, biz bu künde toplanamız, ondan soñra çufutlar toplana, ondan soñra hristianlar toplana, kene de kerçekten işte qıyamette olğanı kibi öyle bir paralel yapmağa mümkün, kene de eñ birinci kimler toplana? musulmanlar toplanalar. Kerçekten mına şu cuma künüñ öyle de bir qıymeti bar. Lâkin bunıñ yanında da, muhterem cemaat, kerçekten bu cuma künü pek müim. Biz şimdi onıñ faziletlerini añlattıq, yani ne qadar balaban sevaplar alğanını añlattıq insanlarnıñ, cumağa kelgen adamlarnıñ. Ne qadar quvanğanını añlattıq, çünki cuma namazı bizni hem dünyada böyle birleştirile, doğrumı, er kes bir arağa kele, hem de kerçekten de, inşallah, öte dünyada da birleri bizleri birleştirecektir. Lâkin bunıñ yanında cumanen alâqalı barmağan insanlar, işte cumağa barmağan insanlar aqqında da böyle hadisler bar. Pek çoq hadis bar. Men bir-eki tanesini aytacağım, meselâ, böyle müim olğanlar, bilesiñiz, Hazreti Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem birisiniñ istep de, istep de alıp cumanı taşlaması haqqında ve cumağa üç kere barmaması halinde yüreginiñ böyle muhur, to est bir peçat basılacağını, pek böyle qorqunç bir şey, yüregine muhur basılacağını, ğaflet içinde, ğaflet içinde olacağını bizlerge böyle buyurğandır. Yani bunı hiç bir şekilde yapmamaq kerekmiz. Bu yanında, muhterem ve aziz cemaat, Hazreti Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem, eşitkensiñizdir, böyle bir hadis bar, bir keresinde namaznı, namaznı qıldırğanı vaqıt, Ayta, dey ki, menim aqlıma öyle bir şey keldi ki, dey, namazğa bir başqasını taşlayım, ondan soñra barayım da namazğa kelmegenlerin evlerini yaqayım degen bir tüşünce aqlıma keldi degeni vaqıt, bu da, böyle rivayetlerge baqqanımız vaqıt, bu cuma namazınen alâqalı olğanı aytmağa mümkün, muhterem cemaat. Bunıñ yanında, mına cuma namazı, kerçekten epimiz toplanamız, bizim içün sanki mına bayram namazı kibi, işte, toplanğanımız, er kesin bir arağa kelgenimiz vaqıt, kerçekten cuma namazı, bilesiñiz, endi bütün aqay adamlarğa böyle farzdır. Amma bunıñ yanında, işte, Hazreti Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemniñ dört tane kategoriya adamlar bar ki, onlarğa işte farz olmağanı añlatılğanı vaqıt, bunlar kimdir? Hazreti Peyğamber sallallahu aleyhi ve sellem dey ki, ırğat olğan adamlar, yani hür olmağan adamlar, ondan soñra apaylar, ondan soñra kiçkene, pek küçük bala, yani ergenlik çağına erişmegen bala ve bunıñ yanında da apaylar ve hasta adamlar. Hasta adamlar da işte cumağa farz degildir, yani pek öyle yatılı olıp da kelip olmağanları Hazreti Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem böyle ayttı. Apaylar meselesine kelgenimiz vaqıt, muhterem cemaat, apaylarğa endi, bilesiñiz, aytqanımız kibi, yani apaylarğa cuma namazı farz degildir. Amma eski vaqıtlerden beri, böyle hadislerge baqqanımız vaqıt, apaylar camige kelip farz namazları qılğanı, cuma namazını qılğanları olğandır. Ve, meselâ, apaylar kelse, meselâ, cuma namazını qılsa, o vaqıtnen, yani, tabi ki, O, öyle, öyle vaqıtnıñ namazınıñ yerine keçe, her hangi bir sıqıntısı yoq, amma Hazreti Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemniñ de buyurğanı hadislere köre, apay içün eñ hayırlı yer evidir, eñ hayırlı mecidi evidir, dep buyura ve fitnege, fesatqa böyle ne sebep olmamaq içün, tabi ki, apaylarğa bu meselede, cuma meselesinde açıqlağımız kibi bir farziyeti yoqtır, muhterem cemaat. Bunıñ yanında bilesiñiz, yolculıqqa çıqqan adamlar, 90 kilometre keçken adamlarğa da endi cuma namazı meselesinde mecburiyet yoqtır, çünki Hazreti Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemniñ bir hadisine köre, buyura ki, yolcuğa cuma namazı qılmaq mecburiyeti yoq, dep özü açıqça öyle bir hadiste ayta. Onıñ içün, tabiy ki, eger Yolda ketkenimiz maalde, endi Allağa şükür, bugün camilerimiz bar, eger vaqtımız olsa, cuma kelmek kerek, amma, tabiy ki, eger öyle bir fırsat olmasa, tabiy ki, yol qıyın olsa, o zaman demek ki, din boyunca da öyle bir mecburiyeti yoq, çünki bizim dinimizde qolaylıq, qolaylıq pek müimdir, muhterem cemaat. Endi cuma namazınen alâqalı baqğanımız vaqıt, kerçekten, Endi eñ az degeniz, mına şartları bar işte, aytıp işte aqaylarğa olsun, işte pişkenlik çağına erişmesi kerek, bunıñ yanında başqa meseleler de bar farziyetiniñ haqqında, amma böyle insanlar, şimdi bizde Qırımda da öyle şeyler, laflar da olması mümkün, deyler ki, eñ az qaç kişi, misal, biz cuma namazını bir yerde qıla bilemiz dep sorağanları vaqıt, bizim hanefi mezhebimiz boyunca bilesiñiz, endi farqlı körüşler bar, amma Ebu Hanife olsun, İmam Muhammedniñ körüşi olsun, Deyler ki, imam ve eñ az üç kişi olması kerek, deyler. Bunıñ yanında imam Yusufıñ körüşi bar, deyler ki, imam ve eki kişi yeterlidir dep cuma namazı içün öyle bir sıñırlama qoyalar. Bunıñ yanında da endi başqa mezheplerge baqqanımız vaqıt, onlarda adam sayısı daa da ziyade. Nedir bunlar? İşte, Şafilerge köre, ondan soñra hanbelilerge köre eñ azından böyle bir 40 kişi olması kerek. Maliki mezhebine köre 12 kişi olması kerek dep buyuralar. Tabi ki, bizim aytqanımız kibi, bizim mezhebimiz boyunca üç kişi yeterli ola, amma, muhterem ve aziz cemaat, tabi ki, cuma degen şey toplanma demek, bir arağa kelmek demek. Bunıñ yanında bir-birimizni alıp da böyle körmek demek, bir-birimizge qol uzatmaq demek, kerçekten de alıp bayram, endi bayram degenimiz vaqıt, yani özümizde olğan şeylerni mında paylaşmaq, añlatmaq, çünki cuma künü er taraftan pek müimdir. Mına mında kelemiz, em birincisi, tabi ki, diniy kene de bilgiler alamız cumada, hutbeni diñleymiz, vaaznı diñleymiz, amma bunıñ yanında da öz aramızda qaynaşamız, öz aramızda baqamız, kim bar, kim yoq degenden, kimniñ çaresine, bir hafta boyu kimniñ ne qadar probleması oldı, kimge ne oldı dep, bunları biz bilmemiz kerek, çünki cumanen alâqalı böyle baqqanımız vaqıt, Hazreti Peyğamberimiz de, sallallahu aleyhi ve sellem, Meselâ, bir talay meseleler olğan edi cuma künleri, meselâ, yahşı bilirsiñiz, eger bir tane fuqare olsa arada ya da er angi bir muhtac olsa, Hazreti Peyğamberimiz, sallallahu aleyhi ve sellem, o adamları alıp böyle bilirte edi, dey edi ki, tur, meselâ, eki rekât namaz qıl ya da başqa bir şey, çünki cumada bizim toplanmamızıñ, tabi ki, başqa da tarafları bar. Nedir onlar? Birincisi, hiç bir vaqıt, yani bizim bir olğanımıznı hiç bir vaqıt unutmaycaqmız. Bunıñ yanında birisi baydır, birisi qaradır, birisi beyazdır, farqı yoq, epimiz aynı sırağa turacaqmız ve tek niyetimiz olacaq, o da Allahu Taalânıñ razılığını qazanmaq, Oğa ibadet etmektir. Aynı şekilde de, eger aramızda böyle fuqareler olsa, meselâ, bilesiñiz, mına bizim de mında camilerde toplana, aqşalar toplana, mına şu anda Ramazan ayında merhametlik aktsiyası bar, bala, hasta balalarğa, hasta adamlarğa, muhtaclarğa, biz onları mına şu cumada körecekmiz. Biz şükür etecekmiz ki, bu şu künde bizim halimiz bar mına cumağa kelmege. Eger öyle kelip olamağan hastalar, qartlar barsa, yatılı adamlar barsa, tabiy ki, onları da mına şu cuma kününde biz barıp körecekmiz, onlarğa yardım etmege tırışacaqmız. Bunıñ yanında güzel bir adettir, meselâ, biz musulmanlar er vaqıt, işte, cumanı bir-birimizge hayırlaymız, doğrumı? Kerçekten de bu neyi köstere? Bizim bir-birimizni eñ azından bir şekilde tüşüngenimizni köstere. Ve şu anda, meselâ, bazı vaqıtlarda laf etemiz ki, meselâ, deymiz ki, a, işte, o yaqınımız, meselâ, cumağa kelmey, o, cumanıñ olğanını bile bilmey, dep sorağanım alde, şimdiki zamanda öyle tehnologiyalar çoq, yani, oldı, telefon alasıñ, bir dane SMS kemi deyler de, yazasıñ, meselâ. Bu künü atırlatasıñ adamğa, yazasıñ ki, ya, ağam, mına, mubarek cuma künüñ hayırlı olsun. Em de Bir da birden on kişige bermege mümkün o SMS-kanı degenday. Tüşüñiz ki, ne qadar balaban bir savap qazanasız mına şu müim künü insanlarğa atırlatqanıñız vaqıt. Bu künnen qarbabalarıñız, qartalarıñız, analarıñız, babalarıñız kim barsa, onları da hayırlañız. Hayırlañız, hatırlañız ki, bugünniñ cuma künü olğanını. Unutmasınlar, bu cuma künü bizim içün pek müim ve kerçekten bayram dep aytıla, amma unutmañız, muhterem cemaat. Eger biz bugüne bugün kelgen olsaq, mına mında, bu bayramı yaşağan olsaq, doğrumı, biz başqaları da yaşatmaq kerekmiz. Çünki öte dünyada bizge onları da soracaqlar. Ve Hazreti Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem umumen bayramlarnen, bilesiñiz, işte Qurban bayramı, Ramazan bayramı, amma cuma da, men belesem, anda aynı şekilde kirmesi mümkün, buyurğandır ki, degendir ki, Ey insanlar, ey insanlar, yani aranızda, aranızda ağlağan bir tane yetim balası, öksüz balası olsa, aranızda bir muhtaç olsa, siz ne qadar öz-özüñizi quvandırsañız da, siziñ bayramıñız bayram degil, dep buyura. Onıñ içün biz bugüne bugün kerçekten mına böyle baqqanımız vaqıt, mına qartbabalarımız mında bar, babalarımız bar, öz yaş balalarımıznı, kiçkene balalarımıznı, mına şimdi tatil, oqul yoq, bir şey yoq, Mektep yoq, alıp da qolundan eñ azından mına şu cuma namazlarına ketirmeleri. Elhamdülâ, bütün camiler açıq, ibadet etmege mümkün. Camilerge ketirseler. Mına şu birlikni, mına şu beraberlikni onlar körseler, yarın bir kün, belkim, bu dünyadan ayırılğanımız vaqıt, o bala, belkim, aqlına böyle dım etip keler, der ki, mına qarbabamıznen, babamıznen bizni camiye ketire edi, bizni cumağa ketire edi, dep dese, o da mına şu camilerge kelir, mına şu camimizni toldurır, o pek balaban bir saat olur. Muhterem ve aziz cemaat, tabiy ki, cumanıñ hikmetini öyle añlatmaq, ne qadar çoq añlatsa da, o qadar çoq hikmetli çıqar, bardır hikmetleri. Amma unutmañız, meselâ, ayttıq, bir-birimizge yardım etme. Bazı vaqıtlarda deymiz ki, yardım etmege çarem yoq. Amma Hazreti Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyura ki, mına şu mubarek cuma kününde öyle bir saat bar ki, bütün dualar qabul oluna, dep buyurıla. Onıñ içün bir-birimiz içün mına şu cuma künlerinde, mubarek Ramazan ayında dualar eteyik. Allahu Teala tutqan dualarımıznı qabul ve maqbul eylesin. Tutmağanlarğa da eñ yaqın vaqıtte tutmağa nasip eylesin. Dua eteyik ki, mına şu camilerimiz aynı er vaqıt böyle tolsun. Allah cümleñizden razı olsun, inşallah. Haqqımızı elâl etiñiz. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin bi rahmetike ya erhamar.